Momamedi dumela hohle mo o na phera ya phuzalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM o le hona teng ke nako ya hora ya ditaba mme ke tlo balla ditaba tse tla latela ke moqapollo wa tsona mo re utlwang ka beng ba tsona lebitso la ka ke Mmaki Arabetswe Ntsholo wa Mokwena mme le Momamedi ke hle ke o fe ditaba tsa kajeno ke di simolla ka bohashana ba tsona. Basebeletsi ba tsa bophelo metseng ba re kentelo ya bana e ntse e tsamaya hantle le hoja ba sebetsa ka lephako Mmalefilwane mokgotlong. Makgotla a puso ya dibaka le ribe a sebaka ka mmuso o e sale o kolota makhanselara naepene ya ditulo tsa kgwedi le kgwedi. Mokhanselara o romella motswadi sepoleseng ho ya kgalemellwa ho se hlokomele ngwana. Ditaba ka botlalo. Basebeletsi ba tsa bophelo metseng tlasa setsi sa bophelo sa Mmalefilwane mokgotlong ba re ba ntse ba tswela pele ka kentelo ya bana ntle le ho kganana e tlang ho phethelwa ka Labohlano la beke ena le hoja ba latla maleng ke ho se fumantshwe ditsiane tsa selemo le dikgwedi tse tsheletseng. Lebitsong la bona Maphello Constable o re boisa bohlanka botla ba sekolong sa mathomo sa Galefatla ho ya enta bana mme ke boikarabelo ba hae ho raha melaetsa e finyelle hohle. O re mosebetsi ona ba o etsa ka boitelo ba ntse ba llela meputso ya bona e haneletseng ntlokgolo ya lekala la bophelo. Lehoko la ditaba le sa letetse karabo ya lekala la bophelo ho fumana hore na meputso ya basebetsi bao ba qetileng selemo le dikgwedi tse tsheletseng ba tla e fumana neng empa ba ntse ba tswela pele ka tshebetso ya bona. Tlaleho ka Serame Tau. Makgotla a puso ya dibaka a setereke sa Leribe a sebaka ka mmuso wa Lesotho o e sale o kolota makhanselara a setereke seo naepene ya ditulo tsa kgwedi le kgwedi ho tloha ka Matjhe ya ngwahola ho fihlela kgweding ena. Monghadi Mphoso Theoha wa khansele ya Mankasi Thene hona Leribe o re naepene e keneng kgweding ena e bile ya hulwa ka mabaka a sa tsejweng. Lehoko la ditaba le setilwe ho fumana mookamedi wa lefapha la puso ya dibaka le modulasetulo wa komiti eo lefapha lena le ikarabellang ho yona parlamenteng empa mamati a ntse a butswe. Tlaleho ka Mmaki Arabetswe Ntsholo. Lekala la dipalangwang le re bahwebi ba makoloi a maphele ba ka hodimo ho 1,800 ba ntse ba isola mangolo a tumello ya ho hweba ka molao ha ba ka hodimo ho 1,300 ba latile empa boholo ha ba phethahatsa dipehelo tsa hore ba ngolwe mangolo hobane a ngoletswe fela ba 490. Molomo wa lekala Ntumeleng Tshege o re hara bahwebi ba nkang bana ba sekolo lekala le le amohetse dikopo tse 152 empa ke ba 59 fela ba dilatileng le hoja ho ngoletswe ba 39 fela. O re sana se makatsa hore lekala ha le fa bahwebi monyetla wa ho hweba ka molao eba ha ba iponahatse empa ba lla ka mehla ka dikoloi tsa mehlape meipusi tse ba reng di ba jesetsa kgwebeleng. Tlaleho ka Serame Tau. O mametse phera ya phuzalatso Afrika phuzalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Africa FM ya Mauba ya Maubane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Monna wa Nasrata Hankgeku Maseru ya nang le bokwa ba masapo le mohatsai ba kopa motho wa boithatelo bo botle Mosamaria ya molemo ampe a ba ahela motlotlwane seseng sa bona se ka hodima noka ya Khoshane hona Hankgeku ka ha ba se ba le tlokotsing ya hore na ba sa tla pata hloho kae. Monghadi Pitso Moloi o re monga mo ba ntseng ba dula teng ha jwale o ba boleletse hore o kopa ntlo ba tsamaye mafelong a kgwedi ena jwale tjhelete eo ba ntseng ba e fumana lekaleng la ntshetsopele ya setjhaba e nyane e fellang mabakeng a fokolang. Tlaleho ka Mmaki Arabetswe Ntsholo. Mokgatlho wa puso ya dibaka wa Tumaole Maseru o re o romeletse motswadi wa ngwana ya dilemo 4 sepoleseng sa Flight 1 ka mora ho thola ngwana tseleng a ntse a tsamaya haufi le mmila a ke a ilo kgalemellwa ho se hlokomele ngwana. Monghadi Ramole Pholo o re ho bonahala batswadi ba ntse ba lahla boikarabello ba bona letsatsi ka leng e leng se behang bana tsietsing e kgolo ya tlhekefetso tse fapakaneng. Tlaleho ka Serame Tau. Mana
Hanthane wa Hatabutle Haramokotjo Maseru o re moholwane wa monna wa hae o qhaqhile le madi la ntlo ya hae a kgoba koseng le ho senya seloto mme o nyameletswe ke peke thepa ya moaho le pisa ya mmaematsale le tjhelete e dikete tse pedi tsa malodi tse neng di le ka mokotleng o tshetseng maleri tseo ho bonahalang a di nkile ka matsatsi a fapakaneng. Monghadi Molefinthane o re ha se nnete hore hona le dintho tseo a di nkileng ha mmanaha ha o tla qhaqwa e ne le mohla phuphu ya mme wa hae ha mmanaha a ne a kwetse ntlo mme ho ne ho sena thepa ka mono o ne a entshitse kaofela tlaleho ka mmaki ya Rabetsong Tsholo. Ho se o ka lefella ditshebeletso tsa Maafrika FM ka Sipashifono o le kae ka bakae neng kapa neng nomorong ya ha ho letho 675 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Karabo Mafike o re sepolesa sa Mohalesuku ha sa mosebeletsa hantle ha ne a balehetse ho sona ka Mantaha wa pele wa kgwedi ena a baleha ho betwa ke moprofeta wa Mosione. O re o ne a ile ho hlahloba ke mo moprofeta a ileng a mo kwahela ka sepheka a qhaula borikgwe a ntsha botona yena a nto tshophola a balehela sepoleseng. Moprofeta Tladi Mmokela o re ngwanana enwa o mpa a batla ho mo senya lebitso fela hobane o ne a mo jwetse hore ha sa batla ho matha ngakeng tsa methokgo mme ke mokgwa wa hae ho mo neta ka mashano. Tlaleho ka thuso Dlamini. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Afrika FM di direkeng. Setjhaba sa Ntlholohetsane ha Matete mokgotlong se re se tshwenyeile haholo ke boitshwaro ba ngwanana wa motseng o ya dulang a sia ngwana ya selemo di dikgwedi tse robedi a mo kwaletse ka tlung a ikela bothoba pelo mokgotlong. Mampolokeng Phakedi lebitsong la setjhaba o re re Thabile Motlodi ya dilemo di 23 e sale a kwalla ngwana ka tlung matsatsi a mararo mme ho fihlela jwale ha ba tsebe moo a teng ka ha ba hlabetse mokgosi ke ngwana ya haufi le moo ka mora ho utlwa seboko sa lesea. Tlaleho ka Mohlalefi Kokoropo. Moahi wa Bodumatau Mafeteng o re ka mora ho utswetswa dinku tse 5 ka Julae ya selemo sena le tse 2 ka September o fumane e le nngwe ha moahi wa Tshakgolo hona Mafeteng ka mora ho fumana moyenyetsi ka batho ba ileng ba e tshwantsha teng ka la boraro la bekena. Mammina Mama Hao Matete o re o tsebile nku ya hae ka matshwao a hae le hoja eo e fumaneng ha hae a ne a se a batla ho sokodisa mme ne se bile ena le konyana ha tse tsheletseng di ntse di so fumanwe. Morena wa Bodumatau Ntele Matete o re ke hona ba ntseng ba sebetsa taba ena ho fumana hore na ke bomang ba belelwang ditulong tsena tsa molao tsa boshodu ba diphoofolo moo ho fumanehileng hore hona le ba seng ba balehile. Tlaleho ka Tshediso Thulo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Niki ya kgaolo ya bonetemana ya bohlano. Momamedi ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Basebeletsi ba tsa bophelo metseng ba re kentelo ya bana e ntse tsamaya hantle le hoja ba sebetsa ka lephako Malefilwane mokgotlong. Makgotla a puso ya dibaka le ribe a sebaka ka mmuso o isale o kolota makhanselara naipene ya ditulo tsa kgwedi le kgwedi. Mokhanselara o romella motswadi sepoleseng ho ya kgalemellwa ho se hlokomele ngwana. Memento Homo Sig Transidi Gloria Mundi Exaltate Deo e tshweu kgotso ho latela moqapollo wa tsona mo retlang ho utlwa ka beng ba tsona.
mashopo ha ke mona le kgale. Momamedi Afrika metsotso e 15 pele ho hora ya bobedi re kena moqapolong wa ditaba jwale. Re tlo qala ka mane ka mokgotlong. Se le mokgotlong hape ka mokgotlong ka mono setjhaba se ntse se tswile letsholo sa ntholehetsane ha matete. Ho batlana le ngwanana ya bitswang re Thabile ka mono e sale a siya ngwana a mokwalla ka tlung a le mong. Ngwana ya selemo le dikgwedi tse robedi a mokwaletse ka tlung a ikela botho ba pelo. Mme he re tla re bua le e mong le bitsong la setjhaba mme Mampolokeng Phakedi re tlo utlwa hore na ebe ba se ba fumaneng mona mo ntseng ba batla ngwanana enwa le hore re utlwa hore na ebe lebaka la hae la ho dula kwalla ngwana ka tlung ebe e ka ba ke lefe le utlwahala kapa le sa utlwahale. Re tla re bua hape le mme Manahanthane. Mme Manahare ke le ra buisana le nna mona mo Afrika Mamedi wa Afrika hona ho renya ditaba mona e le ha ngwetsi mmoho le yena a ne hone ho bolokwa matsale wa bona jwale alla ka hore mme Manaha o kwetse ntlo ha ba kwa di hopola go hopotsa ha ka lo fela jwale ka jeno o lla ka moholwane wa monna wa hae hore o qhaqhile le mati ha hae mono a khoba kweseng lo senya seloto jwale hona le thipa e nngwe e nyametseng mme re tla bua le yena re bua le moholwane wa monna wa hae Ntate Molefinthane go utlwa hore na yena o tla ikarabella ka hore ditabeng tseno. Re tla bala re buisana le moahi wa Bodumatau Mafeteng mme Mammina Mamahao Matete ya reng o ile a utswetswa dinku kgweding ya bosupa ya selemo sena le ya borobong ka September. Mme ha jwale o sa fumane le nngwe eo a e fumaneng ha moahi e mong wa Tshakgolo mono Mafeteng ka mara monyenyetsi o ileng a fuwa ke ba ileng ba itshwantsha mono. Jwale o tla re fa ditaba tseo he ka botlalo mme re tla bala re bua le yena morena Ntele Matete ho utlwa hore na e le morena wa Bodumatau mo he taba ena ebe e mo tshwere jwang le hore na o tla e sebetsa jwang le morena eo wa Tshakgolo. Mamedi ke taba tseo re di lebetseng ho utlwa he hore nya ditaba ya kajeno e ga o le jwalo ke nke papatso ha ke lata mme Mampolokeng Phakedi go tlo ditaba tsa ngwana na yenwa ya sile ngwana fela e sala mokwalla matsatsi a magago ka go fela o fihlela ka jeno go ntse o sa tswe mo ateng gore na ebe patlong yeno kapa mekutung ya ho batlana le yena ba se ba le hakae. Ka marangrang a MRTV ha ke a lemoha hore dintho di ntse di tsamaya hantle re ntse re le mmoho re ke bone fela ba sa feteng 10 Mangesi Mokone o tajana Mafeteng o ntsana le rona mare Sepile Malefane o mametsa le Masianokeng mabole ba dikang ka Johannesburg Balfour Park Zendiwe Tabake o mametsa le Hlotsa le Ribe Kenny Majeane o mametsa le Mokgotlong o mametsa le North West ha gutuna o ka Mokgotlong etsa jwang jwale Mantwa Magabane o Breeze North West Mokodedi Exenia o mametsi le yana kana ledi Magala Motikwe Khumamelo Mahase Dikeledi wa Mofokeng Naika kwala bata Dimakatso le Sitsi Sesedi Mafika Kindness Cloudy Manobi wa ha Khonyedi o re eno a hloka ho shapua ke bomme ba pitiki Ndai Kheswa o mametsa le Thaba Bosiu Mokwena Dix D Rakgadi Ntsheditsholele o mametsa le Tsikwane
Mamedi re ke se ka senya nako ka ha ke le moha hore jwale dipalo tsena di a nyoloha ha ke tlo atleha go bala kaofela empa he kaofela re ya le amohela ka mono ka ho MRTV mme re tsweleng pele he ho fihlela re tla be re yo fihla ho reng ya bobedi le halofu wena le bohang Ntaupane le yena o ntse mametse a le ka kae hana re ke bone ba se ba irahile jwale Mamedi re ke nke papatso ke potele mona ha ke lata mme Mampolokeng he re go taba tsa ngwanana enwa eo ho thweng ke re Thabile mabaka hae a ho kwalla ngwana ye mokalo a le monkatlong ka matsatsi a mangata ha kalo ebe ke a fe FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo he monna mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese monna bole ke o etsa la tlo ka tsona go tsana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hubile ha ka e be o gotse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang go akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka nnete ipapitsitse le lentswe la Modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao wena ke ba fumana ba letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM sealemoya sa setšhaba ka setšhaba Afrika metsotso e re bompele ho hara ya bobedi kwano mohaleng se ke na le mme Mampolokeng Phakedi re tlo utlwa taba tsena hetsa ngwana na enwa kgotso mme Mampolokeng dumela mme re ya o amohela phutseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya mme ebe mekutu ya ho batlana le ngwana na eo ya kwaletseng ngwana ka tlung e se hatetse pele ha kae ho fihlela jwale ona jale ba go kera jana a tija a ntseng a tlo a ditse o ga mpa tlo ka tshana ka ga a ga ba disena ya mme fela na ho se hona le monyenyetsi fela hore na le ho kae semphuseng ga kae monyenyetsi o teng e bile o bona la kana ba hona le motho e ba ngwa mo tseba mateng yena a tlanyang ho wa yo khaswa ona jale a pane ka ene ke motho ya motseng mofeng ntlo le tane se o monse tshubedi o ntse le hona motseng ono wa ntlholohetsane e se o ipatile ha o finyana hona mona motseng ho tlohala mo a leng hona teng a le mo ka mabaka feng kapa o ho mang o mohlankana kapa ho motswalle kapa o tshaketse mang e kana wa sa patwe ke metswalle ya hae meno ho bane ne a le kana ba bana ngai tsa teng ona etsa mohlankane o bana ha kale ke a kgola ke le kgatso ya boga go re ntse re tla mona mogeleng ka ena no ya mme re tla mogene mo ka ntse tshwana ntela e ka yona ena ya o tla ba tsile ngwana ka matsatsi mono a le mong ka tung ngwana na nse mo le kgoditse selemo le kgoditse go bedi jwale ha ile mo go utlwa gore sala mo kwalla matsatsi a magago ho le la ka jeno ngwana o kae hona jwale ke ena re na le yana mogeleng o lile la tle ha o mo bulela ula o ntse le ngwana le ngwana ya nang le yena bono le batho ba haufinyana ke mme o teng a ikela ka bala ntse la bona bono eo ke nagana gore ke yana a tsara ngwana a sa tsaya ka ba wa tseba ka ta tsaya ke tse wa ne butsa ga yana ha tse fela o di jona na ntsa dinku ha isu dinku ha mang ha mo ha isane no bona di ho isu a di go ngwana nna batswadi ba ngwana ne hana ditse ke re Thabile mang Motlodi ge Thabile Motlodi na batswadi ba hae ba ntse ba phela mme wa hae o teng o mosebetsing Natal o mme wa hae o mosebetsing Natal motho ya ga sa ga dipisano le yena na jale ke malome wa hae mme anda jale malome o reng na re ba ka re Thabile o ba hlotse ba le fihlela ona bale
atjhe malome a tshile go tswa le pele ha sa le ntsa o batla gore re thabile a tshwara a ka le phomola ka tsokonkong ba ka mpa ba ipona ka moka gona ngwana ba mo phedisa jwang ya mme ya mme ntle le hore a se lekgetlo la pele a sia ngwana boitshwaro ba hae ka hara motse ke ba mofuta ofeng ha e sa le ke kgona o padile boitshwaro bona bo shepileng a na le dilemo tse 12 tse 12 a sia dilemo tse 12 a sia sekolo hele ya mme ha e sa le phokana le yena ka boitshwaro bona ya na ngwana yo ke wa hae wa pele ke wa hae wa pele mme ya mme hana jalo o dilemo di kae ha ke apanya nkana ka 23 o 23 ya mme o re ntse le moreneng le mahokela ka o fela se lemetse hore ha a hlaha mona jwale ho sebetswe ka yena ya mme ya mme bonyane kwa ka le rerile ho etsa bang ha hlaha mo hore a hla kgwe mekgwenye hae ha hlaha mona re ne re ba ga hore a pepe ngwana hae a ya mapoliseng ya mme a ka e khale ngwela e ba go tsamaya ke koso a bosa a thewele ya mme ya mme ntate wa ngwana yo wa hae o kae nna ke na tseba kutlwa o teng ngwane na o tsale yana na tala ke ngwata yo na tala re thabile lena o kile ya Natala ya mme jwale o khutla sana le ngwana ya mme jwale mme wa hae ntse le Natala ntate wa hae o kae yena le ntate wa hae le kutlwa batho ba tsoba mare ka le ntate eo o hlonda ta ngwane na o hloka heng ya mme ya ele go sotla re tsebisa jwale ha sa hlahile gona le lerata ne mampolokeng ke a utlwa go bele lentswe se le ntshala morao se ke sa ikutlwe hantle mme ho lokile he re se re tla utlwa ha le mofumane le gona tla qetela le ntse jwang jwale he ka yena o ka leka tsa ho phethela ka horeng ditabeng tsa mofuta o a mme wa ka nnete wa sa re buetse haholo ke boitshwaro bona ba ngwane ba a nnete di buetse go batla thuso gobaneng ho sane e tla be le go ngwane na o tshwaetse ke go madi ba a ba sele ke tsona ditlala tseno re sa tsebe go se na re lonnentsebe e be le gore re kena ka mokgwa gore ga re ka ga ba le tsotello ya mme ya mme le ile la qetela le tsebile jwang hona jwale hore ngwana o sa setsa le mong ka tlong ka mona ka motseng wa rona ka selomong ke na le grupu ya motse sehlopha eo taba ha e le teng e tshelang ka grupu jale pilane ga tseba ka ona mofuta ona o ya mme e ka ga go na le batho ba mo fumaneng ngwana eno ka sekolo seo ba fumana go kwalletswe le hore o keng o nalla ka tlong ka mo kapo ho no ho etsela bang a ke tsebe gona go bona go etsahala nna ka nnete ba tsona ke tswana batho ba sentse ba le teng ya mme ya mme mampolokeng re a leboha mme re se re tla utlwa he ha le se le mofumane fela na ho sona le batho ba ileng moo mo ntse a supelwa teng ke bona e ka ka mahokela go na le a ntshweng a ile ba futlisa go ba sheba ya mme ya re a leboha mme e se ka ba ka tla ba mofumane ka leboha re a leboha mamelo Maafrika yo he ke mme mampolokeng ka mane ka ntlholohetsane mokgotlong re thabile motlodi o sile ngwana fela yana le selemo le dikgwedi tse robedi ya mokwaletse ka tlung matsatsi a mararo kaofela o fumana letsatsing la bone empa he ho se ho utlwetse hore na mo wa leng hona teng ke kae mme mahokela a se le mehlaleng ya hae hore a fumanwe jwale a tsebe ho iswa sepoleseng le ho kgalemelwa boitshwaro bo bobe bona ba ho sia ngwana jwalo ka ha me mampolokeng a re ha se le kgetlo la pele ngwanana enwa re thabile motlodi a sia ngwana enwa a le mong a monotlalla ka tlung a ikela bololo o ikela bothoba pelo ke taba tsa ka mane ka mokgotlong ntlholohetsane ka ba banana ba morao tje ho etsela jwang ka bona ha e ka ehlile ba sia bana tje ba sia bana fela ba itsamala ba ikela bothoba pelo ba ikela bahlankaneng
ke mathata fela. Mamedi Afrika ke a feta ka moo he ke ya ka mane ka hata butle hara mokotjo. Empa ke lemoha hore hora bobedi e se tla watla jwale sala se ke metsotswana fela ke tla ke fetisa dipapatso tsena tse tla re hang ka mora hore di fete ke tla be ke hlaha mona ke na le mme Mmana Hanthane ya leng seboko ka moholwane wa monna wa hae hore o qhaqhile le mati la hae a senya kosene seloto jwale a ba a utswa e nngwe ya thepa ya hae ye ka tlung ka mono. Ho tla re fata batsena ha Mamedi ke nka papatso ka nqena hodima hloho ga ke ya bobedi ke a tswa ke a khutla. Le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a bo mpolella ona ho etsala eng. Please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fei. Yo morena o wela ke pelo. Goba tse ka ntsona tse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Ho bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng. O ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Hela mathabo ke utlwile ditaba tse monate hore ko ka hla ka hopola wena pele ka ha ke tseba hore o na le ngwana monyane. A ebo tswa ka tsona mosadi Ho tlo kgodile ya Mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo le Lesotho lohle go enta bana e le ho thibela mmaselese le go bela mme batswadi kapo bahlokomedi ba memo ho tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo. Go tseba se thabisang ka ho fetisisa gore ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng serame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka toko. a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malala o tsubuisa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi. Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona hore ngwana hao phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgato o ise ngwana kentelong ya mmaselese le go bela ho tloha ka la 20 Mphalane. Ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo. Molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo. Ke mo Afrika tlo tla re bua moeng. Thank you. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra feta ka lwetse e tshwasitse ha re ntse mehumari ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di mafume kapa le go behile kapa di nyamelletse moo ho sa tsebeng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao. Taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 4 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho tshelela ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Mo Africa FM nkokonono ya khatso. Mo Mamedi Afrika metsotso e meraro ka moragora ya bobedi re khutlile mme ke khutla jwalo ke semong ke se kena le mme Mmana Hanthane mona mohaleng. Ka mona ka marangrang ke lemoha hore mmabohlokwa Ntshe Phephenethi o re ha utlwe ditaba ke letsitse thope tse kgang hantse ke bua mona ka nnete wena mmabohlokwa ha ke a letsa dipina ho hang ka kwano ke a gola go fela go jwetse gore na o mametse phuselatso ka marangrang o le hokae kapa ha ba o utlwa marangrang kapa maqhubung a kgaso mono o ke o re jwetse gore na o mametse o le hokae e se le mohlomong le qhubu leo mo mametseng o le hona teng le keneletswe ke le leng jelo ka ha go utlwile mona hore hona le ho kenelana ha maqhubu kae ka dibakeng tse ding go re fehe hore na o mametse le hokae ha hona dithope tse kgang tsentseng di lapela ka mona pina ke ntho ho le haholo re nka eletsa Mamedi Afrika hle e re ke fetela ka ho mme Mmana Hanthane he re tlo utlwa hore na o re behela ditaba tsena tsa hae jwang hopola hore re ntse re tsheheditswe ke lekala la bophelo
le ntseng le letsholong la kentelo ya masea ya bana ho tloha ka ya qetang ho hlaha ho fihla ka ya dilemo di 5 e tla fihla pheletsong ha le hosane. Jwale he motswadi mohlokomedi wa ngwana le bonkgono he ba setseng le bana bano ba tlase dilemong haeba ha o so ise ngwana kentelong setsing sa bophelo o fumana ente ya maselese le rubella etsa jwalo ka pele he o tlo ske wa siwa ke nako. Memanaha o sa ile ka jwale memanaha ke ile ka re a tshware hanyane mona re tsebo tswela pele jwale ke eo o sa ile mamedi mpa he re ke boele ke molate memana ha ona sa le teng kwano mohaleng ke molate fela re tswele pele. E ho etsahala jwale mamedi metsotso e mehlano e le hora ka mora hora ya bobedi ke losetsa ke lata memana ha mona re tlotla re bua taba tsena jwale ke bona mohala wa hae so nsukulisa ke tsebena ke nka papatso ka ngala mamedi kutlo gona ho etsahala bang khetse bo tswela pele. He weso nna ke mametse sale ma se gago he banna o mamela ka ke mamela ka maganga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela malana wa fitileng ke dira ke le se dila ditaba tse ntšha le tsa ipetsa ke no so kwetse mohala bana o tshwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tshwa mamela pitsalo tsa hao ka marangrang bo www.boafricafm.ls mamedi metsotso e tsheletse ka mora hora ya bobedi memanaha mme jwale o hlahile wona jwale ga o amohela ho renya ditaba ho Africa FM ka jeno re utlwa hore o seboko ka moholwane wa monna wa hao mme ko re fe ho etsahala jwang a bo ke modisi o khakile hata no go ya ka ha e kwale le go tsenya ka go beile di khapa ka dinyane ke tsa mone ka nwaka le tsa ya me magane le ka go ya ka ntse di thanga na fa hayo mme hana molekano wa hao ha sa phela le mati le qhaqhueneng le ho sengwa ha seloto ko re fa gona nna ka ba ke diketsahalo tsa mohla ho neng ho bolokwa matsalo wa hao kapa ke ka morao ho mo nna di go hae di fumane le qhaqhuwe ke neng ha o tswa hae ha nna matsalo ke ka bolokwa e sa le o tsamaya mohlang ola a neng a bolokwa ho ntse ho thokwetse matlo jwale o no tsamaile o notletse ha o gutla o fumana ho so ho tshwa ho qhaqhuwe le mati ho bana la ho ile ha bulwa jwale o tsebile jwang hore ke ntate Molefi ya botsing moo wa belaela hore ke yena kapa e hlile hore ke yena o ile wa mo bona kapa hona le motho ya o jetsitseng hore o mo bone ha qhaqha kapa o tsebile jwang ha ke ho fumana ntsaka ibutse sane ke yena a butseng mme ke bona ka ne ke note na o ile wa ka wa mo atamela ka ditaba tse ho utlwa hore na o reng ha ke sa tsane yena o bona bo ke mo ditla kwa wa ke tsa molete tsa go ga ba tsona ba tubia le o kwala mohala mme fela ke tshaba mona mo reng ke yena a mmanaha ke go mmela motho a tla lukisa loko ke ga ya botse wena go o so bana na go etsa eng a se loko fela
le ko sina ka ya phone ile ile ke tsana ha ka mo e re ke utlwe he memanaha ne o le tseditse ne mo ma senga bua ka go tlo lokisa loko kala botse ya mofuta kala upasa hana o itse ha o so buisana le nna ka ditaba tsena ke re ke kala botse a ke ne ke sho re pele a o letsetsa o itse ha le so bui ka taba tsena ha o so mo jwetse gore na boemo bo fumanang ha hao ke bofeng o tsebile jwang hore hona le bothata ba loko e go behileng le go sengwa ha dikoseng kana ha le se ka mo hlaloseng ona o letseditse ka ditaba di sele ba so mo hlalosetsa boemo bo mo mo hlaloseng a ba reng a reng ya mme o jwale hore o itse o tla di romela neng ne o re o itse o tla disa diloko neng nna itse o tlo romela motho a tla tsenya loko ka wena ko o le a se loko fela le ko tsenya ya mme jwale dintho tse o reng di utsuwe tsona o na le bonnete ba hore ke yena kapa o belaela hore ka nna ba ka go ho qhaqhuye ho so ho buleile ka nna ba hona le batho ba ntseng ba kena ba duswa na ke tsena ke ena fela ha ka go ditse ha ka ne ke kwetse ha go njetse mona mme ha o ne o tsamaile ka nako eno ya phupu ya matsalo wa hao ho ne ntse na le thepa ka mo ka hao kapa no ntshitse thepa ai ha ke re hona jwale hona jwale ke a utlwa mme ditene ke re na ka nako eno ya hao ile hae nna ho ne hona le thepa ka hao ka mo qhaqhuwe a go bandate molefu o itse ho no sena le thoka mono re bua ka taba tse fetileng a ke re sentsa tsatsing le hona tjena thepa ka nna ba iteng ne ke re ka nako eno ye o e beileng bathong thepa ke mofuta o feng oho taba tsena o se ditlaleile sepoleseng sepoleseng ho itsweng sepoleseng ho itsweng mme ka la 30 e le gore khona taba tsena di tla bua sepoleseng ka la 30 o go kotetswe ke mang o ka la bohlano la beke e fetileng o kokotetswe a bonisitse o no go betse ka ntlong ye nngwe kapa ka go yona eo e qhaqhuweng jale motho o ha a tswa ka moo o tswile ka mo wankileng memanaha motho o ha a tswa ka mo o tswile ankileng ona sanka letho oho mme re leboha mme ho na le ho setseng ga re go utlwa ntate molefi yana o tla reng ha ba ntso mametse o ntso mametse phutselatso mme re go utlwana o tla reng he re leboha mme mamedi eo ke he mme Manaha Nthane mme Manaha
taba tsena ke a kgola ntse di hopola mohla la bohlano leo nkgono kapa matsalo wa hae nang a latwa mmošageng jwale e ba ho hlaya mokgosi wa hore o kwetse matlo o re sa la tsamaya ka nako eno gola ke kgweding tse fetileng e sa la tsamaya jwale ha a khutla bekeng e fetileng o fumana ho sona le ntho tse siyo ka tlung ka mono ntate Molefi o qhaqhile o entse kgatla bua ka ntate Molefi mamedi hore na ehlile ke yena a qhaqhile mono le hore na ha tla qhaqha he o ne a qhaqha mono ka mabaka afe le thepa ena eo mme a reng o e utswitse ha e sa leo ka tlung ka mono re tla utlwa ka yena hore na o reng ditabeng tsena mpa jwale ke sa botsa mme hore na ebe morena yena o di sebeditse jwang ebe o itseng ke ya ho ntate Molefi Mthane mamedi re tlo utlwa hore na o ikarabella jwang ditabeng tsena tsa mme Mmanaha metsotso e 15 ka mora hora ya bobedi ha ile tjena mamedi ko re fela tshwara mohala re tswele pele re tsebe ho fetela ka mane ka mafeteng ka hana ko yona ha ya ema nqa ile nngwe e ntse e tsamaya re ke bona ka mona ka ho marangrang ha ntse ke metse ho ratla tshwara mohala hore na ba mamedi ba ntse ba reng mema bale ba dikang o re mme ka re o ntsa jwetswa ditaba ha tsebe letho re ke bone Elia ntata moshangana manamela o re jo mmele yana jwale o re ke yena ka kgang taba ya bopaki ha e kene mona mareng ke ntate Molefi jwale ha sa raba mohala mamedi ne re ile ra bua ka mane hore re tla re bua yena tla mamele mme ya llang ka yena mona jwale ha ke tsebe ha a se a sa rabe mohala tjena hore na ebe o hole le ona kapa ho etsahala jwang nne ka lebaka la nako ke tla mo feta ka nnete fela he karabo ya hae yona o la re fa ditabeng tsena karabo ya hae o ile a re fa mamedi hore na tabeng tsena o reng o itse ha se nnete hore hona le dintho tseo a dinkileng ha mme Mmanaha o itse ha o tla qhaqhwa moo e ne le ha o ke ngwana ka fenstere ba ile ba qhaqha hore ho bule ba kentse ngwana ka fenstere jwale ba nto qhaqha hore le madi le bule he ba tsebe ho nka thepa e neng ile ka mo ho nka ho sebedisa ntlo eno ho sebedisa ntlo e seng ho nka thepa bana o itse hona ho sena letho ka ntlong eno ya mme Mmanaha hona ho sena thepa ho hang ntho tsena tseo a reng di utswe hona ho sena letho ka mono ba qhaqhile fela ba bana ba batla ho bula ba tsebe ho sebedisa ntlo molemong wa hore nkgono a bolokwe jwale ha re sa mo fumana taba tsena di tla ba monate haholo ha di bua ke yena le ho hlakisa tse ding mona le mane empa he re fete ha sa fumane jwalo re ye ka mane ka mafeteng a Bodumatau re tlo utlwa taba tsa mme ke mme Mmamina mama hao Matete o ile a nyamellwa ke dinkumana jwale o fumane le nngwe ge ke re tlo utlwa hore na o e fumane jwang e le boemong bofe ke bona ke nke papatso mamedi ka nna ke tla nka yona ena ya lekala la bophelo ka ha re ntse re tsheheditswe ke lona ha ke lata mme Matete re ke bone ke ka jwale ke batla nka ena e seng telele haholo ke tsebe ho lata moeti wa rona nako ya rona e ntse e tsamaya mamedi ha ya ema ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlokotseng ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo Africa FM ke Phutsalatso mamina thusa setjhaba ka mekgotsi ke mo Africa FM tshwara le go tloga moyeng le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo mo Africa FM nkokonono ya khaso moahi wa Bodumatau mafeteng o re ka mora ho utsetswa dinku tse 5 ka July ya selemo sena le tse 2 ka September o fumane e le nngwe ha moahi wa Tshakgolo hona mafeteng ka mora ho fumana monyenyetsi ka batho ba ileng ba e tshwantsha teng ka la boraro la bekena mamedi mohale mona sentse ke na le mme Mmamina mama hao Matete a tlo re fa ditaba tsena kgotso mme mohala wa hao o etsang jwale
ha wa bula phutsela zo haufi le wena mo o e kwale ka re ke yona re sala morao ha ka re nyametse le yona nthwane dinku tsa hao di na di le tsa utswa di le ho kae kgetlo la pele le kgetlo la bobedi o phaphamise lentswe mohala ona wa hao ona le lentswe le nsala morao mema ma hao ha wa beha modumo hodimo a go bue ka go hlakile ona jwale yame di le tsa utswa di le ho kae dinku sakeng ha botsona o di utswe sakeng ka makgetlo ana mabedi ye sale di utswa ho tloa ka July kwa ha ya ba ho fikela hona jwale le hona ho fumanang ye ile nngwe mme le lona ke fumanang yena ile nngwe la borago la beke o ka la borago la beke fitileng e seng la bekeng yena mme ho bile bonolo ha kae ho fumana yeo e nngwe tshagolo ka ha wa ba bonolo ka lokalo ba ke le ka etsa dithuto pele ka batho ba haufinyane bene ke kgona go ba ke ba nshebele mme o lo ile a hlabelela hore ka nna ba e hona mo ha o tla etsa diphuputso kapa no so ntse o fuputsa fela o phopholetsa sa tsebe mo iteng a dipuo menyenyetsi yona e lahlaga go na le motho wa mofuta o jalo sebakeng seo a ntsa ka dintsi tsa batho ene e ka nna ba utlwe maka ke tla e fumana teng mo bazele yona ke bona ka ha e ka ba setse gobane e ne e mere haholo e be se etsa dikonyana e ntse dikonyana tse kae e ntse konyana tse teng o la fumana monyenyetsi mona mo o e fumaneng teng ke mo ho itsweng monga teng o reka dinku tsa boshodu mme jwale tse ding o fumane se di le siyo ho so fumana ena e le nngwe jalo mme na motho yo le se le motlalehile sepoleseng ka ne ke sa motlale ya sepoleseng ne ke mo dipotile mo ganeng a dijang ho yena o motlalehile moreneng mme jwale morena o sebeditse jwang ka ena ka ha o la go dumela molato le tsena ka go fela tsohle tse di janetseng o tla ta patala dintsi tseo a tlo di lefa o tlo lefa dintsi tseo fela ga qeta le morena eno hore ke taba go mo etsetsa lengolo le ntokomana o ditlama go tla ta lefa dintsi tse tse ke sa di fumaneng o go tlo di lefa jwang tshona ke ka nna sokola ya bona na o patala jwang ha a tlo lefa ka tse ding tsa boshodu hape a ke tseo ba le nna ke ka dinka di sena ditokomane mme ha o jela morena o ntsa mo tloetse le ha o sontse o fumaneile tjeo re ehlile yena o phela ka ho reka dididi ka ho rekisa dinku ho reka dinku tsa boshodu wa di fetisa wa bona ke ka ga ke motho e di kenyetseng ha habo moo empa o la go tlo e sala morao ka mora mono jalo ka ha se motho wa mono jale ke nna ke se motho wa mono ke se moreneng wa hae fela ke motho wa o kae fela na ke Mosotho ke Mosotho ha habo ke hanketse jwale na o sebetsa le mo ntabeng tse kapa hona le batho ba sebetsang le bona ha utlwa ke na le batho ba sebetsang le bona hobane gore di tlo fihla matsong a hae dinkwe ke bahlangana ba hona motseng mona ba bodumatau mme yena ke bona ba dinka ba di tlisa ho yena mme mme hele mema ma hao o ka reka tsa ho phathela ka horeng nna ke kopa molao wona o nke karolo la e le mona tšhelete ne re se mapoliseng molao o sebetse molao o sebetse mme hodima monna yona a seng ho hlakile o so ho utlwaetse hore o phela ka diphoofolo tsa boshodu ho jalo mme le bana ba sebetsang le yena ba kae bona na ntse ba le teng motseng moo ena eno a ka song ho baleile empa bana ba bang bona ntse ba le teng ya baleileng ko feng eo ye o fumaneng nku ha hae ena o fumaneng nku ha hae ditho baleile empa hona mono ho bana ba bodimatau ho na le hleng e leng o bona la mo kena boss ya bona le yena o baleile o ke mmampudi wa bona mme empa ya sepolesa se se batla batse hore ba ka se ka ba mohlomong sentse se etsa dipatlisiso
ke ne le gona mogana a tlameang go jale e do ba fumane kao fela gore ehlile taba tsena ke tsa bona e do ba isa maponeseng empa he ha so ba itse ya mme ya mme mme mama tete re a leboga he go utlwana mogana wa gago yena o reng ya leboa mme mamelo Afrika yo ke mme Mmina mama hao Matete go tlhaletse tlolo ya molao ka mono ka mafeteng tshagolo le bodumatau gona le banna ba utswang diphoofolo e be ba disa go moneno wa tshagolo yena wa di fetisa wa di rekisa jwale mme o re hana bonnete gona taba tsena sepoleseng di se di fihlile e le gore monna yeo le bana ba sebetsang le bona he ba nkelo dikgato tsa molao re ke utlwa morena Ntele Matete ke morena wa bodumatau gore na taba tsena yena ebe o di sebedise jwang le mogana wa tshagolo mohlomong go utlwa gana ha o se utlwela gona le babusiwa ba hae ba seng ba sebetsa le enwa ye o thweng ha se ha habo na o tla sebetsa jwang taba ena ha ile tjena e mashome 25 metsotso ka mora hora ya bobedi ge ke bona hona le taba ntse ke bala mona ka marangrang malanga molawa o reng mohla ho leng ho patwa matsale wa mme Manaha mogana o ne a bui hore Hamedi re ke tse tsena kgotsa mogana Ntele ke phutseletsong ya Afrika ntate re o amohela ho renya ditaba ka jeno ya ntate ho so bona la boshodi ba diphoofolo ntate bo etswang ke baahi ba tshagolo le ba bodumatau mono e ka bata ba tse di o tshwere jwang mogana wa ka ya ntate ntate ya ntate ba bodumatau bo go utlwang hore ke bona ba sebetsa ba hlaeletseng ba sebeletsa leelwa ya tshagolo ba go kae hona jwale ba ntse ba le teng motseng na wena ka tsebo ya hao ditaba tse di se di tlalehilwe sepoleseng ya ntate ya ntate na wena le mogana wa tshagolo le la ka la kopana mohlomong ho tshwahla ditaba tse ya ntate fela dikamano dipakeng tsa hao le mogana wa tshagolo tsona di jwang ya ntate o fela he ke hona le tla kopana le ke le tshwahla taba ena ya ntate o ka tatela ka hore he ntate ditabeng tse like I don't know what you want to say. The king of Hana, the first thing think I want to my school. They come in with my living to 60 years. One of the ones that I used to run down for them. But I'm a more like a hot level. Yeah, I will when you came out about it. I think you have a focus on the one. You didn't think I was doing some other thing, okay. ya ntate ya ntate ye se le kotsi ba tla hle le thibe e santsane le ntšha tjena ya ntate
Morena Matete re le bule nako ya hao haholo ntate o se re tla utlwa he ha tabang tse di ya hore na le qeteletse jwang ka ditaba tsena hele bohandade Namedo Africa metsotso e 22 ka mora hora ya bobedi e sa ile nka ba babedi fela ba ka tsebang ho tla ka bokgutshwanyane o di ditaba tseo re buileng ka tsona ho tloha ha ne re qala moqapollo mona re bua le mme Mapolokeng ka mane ka mogotlong mme Malanga mola ona re ka re mme Manaha morena ona re mme Manaha ka re ha hlaba diente kaofela e le ha mme Manaha a ne a re o robetse ka morung mohla honeng ho bolokwa matsale wa hae re ke re mamedi khotso dilo ga le bona ka nyana tata ga le bona matela ka mogotlong mo mosadi ya siyo ngwana fela mo yanda basadi ba matse ba mme e se ba ka sebedisa dithibela pele ba se ba etsa bana ba ke se go ntse go batho ba ka tang bana le ba etsa bana ba ketao ba etsa e batho ba sotla ke ya le bona ke le bohandate mamedi khotso ha se ke bua ka mo ntate Ntipe o be hantle khotso ntate ke di bona go so mo la ba di go ya ntate nna ke ya ga tla sebedisa ka panya wa ntsi e lo ile ga tsale go mola utsi go la pele mashomo ya ntate ka bela se re hape se tsela go lo ka tsela nyele ka utlwa go go mata mo ja le mo ka nnete hlele tisa ntate lona go mme mo lo ba fatshe ya ntate Ntipe ka utlwa tlo fela nyele ja le mo re le bohandate Mamedi dumela magare thebaneng tsa bona ba tediso dare magele a tsa nna ke a betse ke kgathatseile ke bana ba re le go ba etsa bana ba sia bana fela ba sotla bana ke kgathatseile ke tabe le ne ke ka go ka thewa le go tlala bo mme fela ka ga motse le sebetsanang le bana bano ba botse bana le go ba etsa bana ba ba sia fela go ke tlheketsetso yanda ke tlheketsetso e tshabeng go re ka mo isa tronko nna go teng le bona empa fela mapagamente ana e tswa hana o etsa melao go nda tsone le hana o etsa melao ka pagamenteng ya mo hantle di emetse go ba ntse ke bona go bongata bo ka pagamenteng ha o re se thumo ha go tsa kene ke bona go ba mashume mabedi ya go kutla sa kena ka mo bana ba se ba tlo etsa melao go ya la iketsa melao la etsa mele mo nyalo na wa nne go dula hae mo ke le ba me ke le bohana to magele go mamedi dumela ya mme ke nna mme Manaha re tla bua ka ngane e se chaile ka mona e se chaile e re ke nke wa go qetela mona ha le tebele le ntse le hlophang tlotsa lona fela khotso dada Malerato ya ntate ha o da o mme man hele ka mo gotlo ya ntate ha o da o mme Monne wa gopo. Iye ba le jalo. Ai.